رسول ربي نفسره أوسا طيب اسنين ولا تاجر أجرنا دبس يا ديني ملا دبس أيوة اسنين ولا طيب جت بأعيننا ربي جيك رتقافته طيب بعين الله ووحيه كما يأمرك رسول ربي عليه الصلاة ربي سبحانه وتعالى آياتك أنا يرو دبتو إجازاتات نوسوهمتاني أين فسروا جر عبد الله بن عباس كم زانوا في الركعة وفسروا غنامتي عبد الله بن عباس تفسروا جر مال جدي حدثنا محمد بن سعد قال حدثنا أبي عن أبيه قال حدثنا عمية قال حدثنا عن أبيه عن أبيه عن ابن عباس أينو عن ابن عباس مفسر قرآن أكن مفسر قرآن تيم رسول الله عليه الصلاة والسلام أك تفسير سر برنو في أك حبر هذه الأمة رسول الله عليه الصلاة والسلام نبرسيسه يوم مجد صحابان فلد جدي سنين يعني أك أنجاساتي واصنع الفلك بأعيننا ووحينا لا واصنع الفلك بأعيننا ووحينا وذلك أنه لم يعلم كيف صنع الفلك طيب فأوحى الله إليه أن يصنع على مثل جزء الطائر جاجر عبد الله بن عباس فسروا كان مو يسافو تكنجر سندان محمد يران وديس محمد بن سعد أبا يسارا وديس وما يرلين أبا يسارا وديس أبا يسامو يران وديس جنان عبد الله بن عباس ران وديس عبد الله بن عباس تو آية كانت تيجي طيب أقسم محمد بن عمر نمجر محمد بن عمرو نمجر مولن آياتك أنا أقسم ابن نجيح أقسم مجاهد لين ووحينا كما نأمرك مجاهد لين مفسر بكمال ووحينا كما نأمرك أكو مسيح يسان جريدتي هي كيجت كان يتيك مفسر صحابة رسولة عليه رضي الله عنهم هيك أقسم حذيفة لين أقسم يعني صحابة هدورة اسني لكايفتون دندونم هدورة طيب صحابة رسولكم جزاء كانت إن كان يوسني كمل استاته جت عبد الله بن عباس في كمجاهد مال جلسرتي عن ابن عباس واصنع الفلك بعيننا وحين قال بعين الله قال ابن جريج أينو ابن جريج مال جل قال مجاهد ووحينا قال كما نأمرك أكم مسيئين يجرين مفسر تهافرتون ديسم فلكيتي طيب عندنا مكان فسر آياتك أن نوهيك صحابة رسولة رضي الله عنهم نوفيك آياتك أن يجودا معنى آياتك أن صحابة رسولة جتونا من بينه برتوت رسول ربي جتون صحابة واحدة رسول ربي عليه الصلاة والسلام كرسول ربي إسام برسيسي جتون طيب كان أفهمو آية مريفت نسيفي درتي وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء تتغرتي صحابة رسول إرى نما تقوتش بل يداه مبسوطتان كان جدو رزقي ربي لمن بل إفهم ترين مفسر نما تقوتش سناكنا كم مسيكن كانت نما تقوتش كفا اتفوف تمردت ننجل رغانا باسا موك رغاسي باسا كانت تولي هاي ترى تكسي أفان دبنة أكنا أفان دبتم برباد أم ونين سجافة النبي محمد عليه الصلاة والسلام تفسير أم عبد الله بن عباس فسر خنا واللاليتي نبي محمد واللاليتي عبد الله بن عباس فسر أبيتش قرآني رتبوا فمي رب سبحانه وتعالى قرآن هو إسرتبوسي فسروا واللاليتي عبد الله بن عباس فسره أمنتين النبي محمد اتخنمته نبي محمد إبسود النبيت عبد الله بن عباس إبسي ريف جيلال قال الله وقال رسول الله سر بعد أنجينا يولا من كان هنكباتل بلا شاسا وانولد أمنتيو عبد الله بن عباس صحابة رضي الله عنه ربي سرها جالته وان ربي النبي محمد بوفا مجال ديمو كفمالي حاري ونفدين لفسي عبد الله بن عباس قرآن فسري إمو نبي تتهمي يا عبد الله بن عباس خود قرآن فسري نبي جيني حبر هذه الأمة جتشونا مو قرآن فسري جتشونا
تفسير جتشولا حبر هذه الأمة جتشول ما هذا الهراء مالك كان سمو وان انتاني يادو وان أتي أمها صويتي خان الرد نبي ولا ليتي عبد الله بن عباس هيخي نافس كان يقول سخي عبد الله بن عباس كان يقول أجيني أكن يقول أجيني عبد الله بن عباس صحابة مؤمن تجا نبي محمد اتأمني نبين تفسير فسره جت آية خنا آية نبين فسره ديمته ما خجر فسره ديمتو إيجا نبين ناقبان جرفو مالف جنة وان ديك أتكدرو جاني خادا وان تاتيف جتشا نبي كان نو فسره جي نبين إيسا فسره رجاء نبي محمد الرد أمنتين تنبوت مو عبد الله بن عباس الرد أمنتين تنبوت رجان كمي كتادة اوكي galatomi بني كاميرا بني مي كاميرا بني كاميرا نيم بناني ركون كابو كاميرا بنوني بني كاميرا ركون كابو كاميرا نو بن طيب نلاقي فدون اما رقاسي باسجرا حدرا غافيك يكدرا رغانا باسي رزقي ربي لما بل فهم تروي رسول تكسي فسر رقاسنا باسي غافيك يدرا اما رقاسي باسي متين رقا عبد الله بن عباس فراتو في فراتو دبون مرغاكيت سننغل جانا فراتو دبون ربي لا عبد الله بن عباس ربي فسر جيني برتنا غافني انسجلن دبني لغي فدو انسجلن دبني طيب نما ماجد ربي سبحانه بل يداه مبسوطتان كنجد بل يداه مبسوطتان رزقي ربي لما بل فهم تور نما جدهيك نما توكو رغاس ناباسا كان فيديو مولسي غير سكنتي رغاس ناغس يوكا انا حمزه توكسي تيكتيج رغاس ناباس اتيو بنا باس رغا اوكي اما اللي ردي بيتين غا مبارك رغاس ناباس لا اسام فد غافي دورة دبرتتي الله اكبر الله والله رغا نجيرو الله اكبر الله باتي فاسه رغاس ناباس مبارك رغا انا رغا باسي اگر سيما رغاس ناباس رغا باس يدين كان مكسي فسنه دورة رتين دقيقة سدي فرد غافي تي غافد مبارك نبي محمد دورنا السقافة دورنا السقافة رقاس نافباس أصنع فيديوز باسيتي بل يداه مبسوطة رزقي ربي لمن بل نفهم نابس بليسو نابس خا نابس أني نوبس رقاس باس كأكون رزقي ربي لما وانجد تخنا بكر رافي دسي بربادا ربين غمنا في غمنا تسني خنا جنچودا مؤمن في سني خنا كافر في سني خنا جنچودا يداه يجو مسنى مفرد هاي غافي تيرتي غافي مسنى مفرد يداه ناو سمه لا لما يسر دنيا يداه مسنى مفرد ها سوا ترتي ناخن تمنافين كنت غافي سقافة نافدي بس يداه مسنى مفرد دلاري ها سوا ترتي ناخن تا بليز غافي سقافة شرانكيا بل يداه يجو مسنى مفرد شران كيتي ملكي أنا أسوي شران كي أنا تو مبارك يرن كايني جين دقيقة اوكي حمزة انغاتي كان مبارك انغاتي كان تو ديبيا ديكا لما نوكن نيتي ديكا لما ركايتي انغاتي كان تو مان ديبيا ركاي ديكا لما نسا موتي كا tokko yoo fudhatan jirtu. Ayah دقيقة ريفو دقيقة راكا سيدين جن يعني تياسي أنغني أسو مبارك أيو لا لما اللي حاسوا دي تو كفر حاسيدو ربي في نبي محمد الرارقانا خنين جين وقتك ربي تو كان فسر جيني وانجونا بنكني نبي محمد عليه الصلاة والسلام فسر جي نبي محمد ايستي آية سنكسف فسر مرقان فدا نبي الرخيجي خايني دي منجرت الله سبحانه وتعالى سورة النحل آية ترباتمي في أفرفارتي كنجا فلا تضربوا لله الأمثال ربي فكين قدناجا أمثال غافة جنو حركي فكي لو بوليس harka gaafa jennu harki fakkiidha siigalee miila gaafa jennu miilli fakkiidha rabbiin fakkiidhaan hin qiyaasamu rabbiin waan sammuun tiyyaa fi naa obsi haasa'utti hin jira rabbiin fakkiidhaan hin qiyaasamu rabbiin footoodhaan hin qiyaasamu rabbiin sammuun tiyyaa fi teeffituu hin dandeessu fakkii rabbii siigalee silaa rabbiin ka mul'atu ta'e nabi Allah Muusaatu rabbi harka ture rabbi arinii andur ilayka jeen يا ربي كما خيتي لا وف نغر سي جين ربي سبحانه وتعالى
ijjina matti la tudrikuhu al-absar ijji rabbi tindakabtu rabbin harkalama qaba rabbin miila qaba rabbin gurra qaba rabbin marre qaba hajettu kana Allah tuwan kana hunda uume wanni kun hundi makhluuq obboleessa fi wanni ni sigaafachaa jiru nabi Muhammadi tukkase fassaree jeddereefu mubarakin naqabin jena katibu da khatmin biha bakka nabi Muhammadi tifassare askanni wansa galaton umratte bakka nabi Muhammad akkas jeetti fassare abad ayata fi dedu temma ayata mal jetuna faray durte فلا تضربوا لله الامثال آية سورة النحل اتفاقاتا فلا تضربوا لله الامثال قرات فلا تضربوا لله الامثال يجو ما يجو سيقولت انجل ربي لا فكيتك هنقولنا يجو تضربوا يجو ما يجو معنى تضربوا ربي فكيه كننا يجو تضربوا يجو فانا رباتي ما يجو برسي خنه هنقولين يجو تضربوا يجو هنقولين يجو فكي فلا تضربوا يجو إن ربي سبحانه وتعالى فكيه دوينا يخالو إن قدنا جتو. أوكي فكيه دوينا سن أي معنى تمثيلات سيفسر. برا هني قرآن تفسير رسالة فتح وبريسخي. No أي سيفسر كسيتي. فلا تضربوا للرب فكي ربي ندوما. دقي. لا لما فكينا فكي لو غافا سينجان وبريسخي لو مي. يا كده راني سيني نبي محمد فلا تضربوا يجو معنى تضربكم أمثال جلسي فسره. قرآن إفيف وأدبا سمالي نمني قرآن أدبا سوبر ما قرآن وهي أدنا فسره أوكي قرآن كسي سنة بس فلا تضربوا كنجل الصحابة الرسول عليه الصلاة والسلام أي فلا يعني تمثيل ربي في مقرنا أيوة صحابة فرتي صحابة كسي فره نبي محمد فلا تضربوا يجو معنى ضربي لا أمثال جلسي فسره يا جماعة جت الرسول وقف فرتادين أوكي في ذاته تمردي ركنا إنه سيفسرنا طالع آية ناوس الله سبحانه وتعالى فكيلان إن واما مبريسغي فلا تضرب سنة قلج فلا ما تضرب وانا استقابل يتوان بران عن ديبسين يوان هركا استقابل واي قبين عن ديبسو جرتاتي يوان هركا استقابل واي قبين عن ديبسين فلا تضربوا إن قدنا لله الله ما تضربوا يجو معنا هي كان سماعي جودي كان أصيلا إن قدنا إن دوينا طيب هن قدنا يجود طيب تضربوا يجو هن دوينا يجود أمي فيلم ضرب الرادو فهمي يس أيوة ضرب يضرب الرادو أكس طيب معنى ضربي كان أي معنى مثل تسفسر أوكي نقافتي مي بليس ناوسي أي سفسرين سنجنا ناوسي نقافتي متي ناوسي آية القرآن أيوه أني آية القرآن نبي محمد عليه الصلاة والسلام أكا آية القرآن واضحة بريدة كل تهي بخيتتي وصو تفسير أما قرتي أمني الرول أبو خانن كاين نافبيسي ولي قال ليش كتلو ندقى يفلو أما فكينيا في يولا فاخي مكا إبلوهن تاوي يون سنجي تاوي چاركان داوان كنا لا بس قافل أينو تكاسي فسرين رسول تكاسي فسرين رسول تكاسي ديرين تاو تدريب ضرب يجوني وأول مرة أرجمه ما لي في فعل في فاعل الراون أرجمه فعل نسكامي نمتج له مسمى مضروبه وأنت رد له مسني كنافي نمتج ربي سبحانه وتعالى ست ربي نلا وامتي أصلا آية وين أوس يا مولى سريع فلا لما كسي فسرنا بالله رسول تكاسي فسرني قرآن خني في فو بيان لفتا رسول تكاسي فسرني الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محمد تنوشي إن ريفتني غافلم تفاين جاباسون يوم مفكينيا في أنافس ديبينسا نادي بيراوني باريساني غافي دور اللي فكينيا غافي سنين سرتين ديبسيتين يد الله مغلولان سني نادي بني أجفتان تري كنرا كنا في موية روغا في تنوسي غابتاكن نبدأ كاوي عندك كان يمكن ناف دقيقة ركاي مبارد دقيقة في تركاي وانا غافلو فلا تضرب يجون ضربي يجون له يجودا ضربين له رتي سفت ربي ندوامتي كان فمولا كسر ربي دوامتو متي ربي في فكيسنا يجودا معنا مثل كقولتات أي معنا مثل تسيفسر اوكي هاي ميم يوت كنا دوتو انا دغاي فد
ضربين آياني قرآنا دران درس أينيو كسكو دي جامين قافتم وهي أدنا ما باس مالي آياني قرآنا إفيف وأدنا ما باس مالي والنبي محمد عليه الصلاة والسلام من قولين رفينا من قولو تكنجر ولي قال لي نبي محمد يتو تفسير أكنا فسريو فنانجة تاتي نفي ديتي حافظة جولة بول أما والنبي محمد ألا فلا تضربوا لله الأمثال ربي فكيهن دوينا غافا جرنو دوينا ستي ما فكينيا مقام مبارك حمتو دانين دوي يوم خني سنجو تاتي دوي تنينيو كنجي مالي كنجي أكجج أفاني تبر برهي كزايرة لفتاو مقاقي يامتو نين داين غافا سنجي أما دوي تشخن دوي تزايرة سنينيو كنجي غافي أكمي فلا تضربوا لله الأمثال ربي فكيهن قدنا ربي فكيهن دوينا سرقان وباسم زومن نار غرقاس باس أكلي دي سرقاس باس واي كي يتي ديبتا واي نمبرات ديبتا رقاس باسي فلا تضربوا جتون سني ربي سبحانه وتعالى فلا تمثلوا جن يوكا ربي فكين ينقرين جن ما جل فلا تضربوا جد فلا تضربوا جد اوكي ايغا تفسير صحابان فرن فلا تضربوا يچوكن ربي فين فكيسنا يچون فلا تضربوا يچومت اكلوغا عرب اصل تكديب نيوتات لغا عرب اصل تكديب القران مو لغا عرباتين بو فلا تضربوا جچوكن ربي فين دوينا يچون تضربوا يچون من ضرب الرهدم داين سيچون كان فكنيا فوانت كو كان حركي كان ركوتات كان دوين سيدم اكمت ربي سبحانه وتعالى فلا تضربوا لله الامثال جل اكمت دوما اوكي كن امولك معنى إنسان تمثيلا كي تيوتاتي رقاس باس إنيو تكسين جد قرآن الرنجي رسلاكن معنى تدريبو كان الرقاس قافتو جد وايكي يناسين وايو أكلي يناسين رقاس باس طلع رقا وننين هاسو جرو هقا ما قرآن نفكاتي يو قرآن نسي فنقل بوليسخي سورة الدخان آية جلقبة فارت ربين سبحانه وتعالى ملجأ حاميم والكتاب المبين جاء كتاب بيانته الدبا فميجر خنا في أتدفنه إبلو الدنوبا سجنو مجنخي كتاب رب ما توب الدبا سي بريتين وغكني ربي سبحانه وتعالى قاف القرآن خنا نبي محمد التفد نبي محمد إبلو نكنا جئي أكنا قولي أكس قولي أكنا قولي ونجا أمتك كنجر فلا تضربوا لله الأمثال جتون أكها سواء المنامات أنا في أتقافها سوين maqaa hamtuudhaan ebalu maqaan dhawin rabbi hamtuudhaan maqaan dhawin gaafa jennu dhawicha kana eenyu je'ee jechuun waan aqli nama seenuu miti jechuma saniitu akkasi falaa tadribuu lillahi al-amthal jechuun rabbi fakkii hin dhawinaa fakkii hin godhinaa jechuun hanganuma eenyu hiike jecha juu kana ebalu jinni maarree irra deemuun hin barbaachisu qur'aanni bayaana lafa ta'a zaahira rabbi subhanahu wa ta'ala ati فكينا في نقولين وصوصين جو هركلا مكا بغافة جتو آيات قرآن خنفان ليسان جرتو ربي ميلك بغافة جتو ربي نغرتي تفاك بغافة جتو آيات قرآن خنفان ليسان جرتو نفت النفس آيات قرآن خنفان اتخفران جرتو تمرت اوكي قرآني تفسيرت نجمو وفمايو يفبها هذا كمان نجرو كانت هنا جتا كسمامي أكو من جروحات تيناجت طيب بيانة تيجر أمالي أنا بتين أوكي كلاتون إرجع بيانة إيه ده بس ده وانين سقافة درم كتينجا قافر رجافين إنقافة تمتو ونني سينجي ربي فكينا بقولنا ربي فكينا يو هاسوام بي ربي فكينا بنقولنا كجد إيه سجل خنوبر فلا تضربوا لله الأمثال ليس كمثله شيء واني ربي فكاتاتك كنجر ربي فكيدان هن إبسم ينو خيجاجر ما جرك مالي ما شيخ النبي يتفسير فكي ربي واتو كنت فكي فمنجرمو ربي نسمرتي نفدون دنديسو أما ربي هركلا مكابو هركلا مكمنا انجرو أكمل جن ربي جنة قبر وأكمل أكمل ربي هركلا مكما مرقاتي كابو قبر نمني ده كان ركاين هاي أما اللي لا لقي اوكي طيب آية في ذلك كان الرتي توقف عين كرجاء سرتها صحابة رسولة عليه الصلاة والسلام معنا تضربوا كنا يعني ربي مثالهم قلنا كفسر لي صحابة رسولة أسين صحابة رسولة صحابة رجاء نقول دوجتشا
معنى ضربي كنا معنى مثل تين نفسر جنان صحابة رسول أسين بقتال القرآن ما تفيك جد قرآن معنى تمثيلا دبنا ستي فلا تضربوا ربي من دوينا جد مالي لله الأمثال ربي سبحانه وتعالى مثال فكين من دوينا جد ربي فكين دوام اوكي إيه القرآن كانت يعني نمسيك وإن كبا نتادي ربي سبحانه فلا تضربوا لله الأمثال ما يجري كنيسة هي كايسة إيه صحابة كاين في النتاتي أما سرسي ديبي إرجع صحابة كاين في النتاتي قرآن ربي في دوينا أمثال جدا فكي وربي في دوينا جدا فكين ربي في غورينا جدا طيب إن دوينا جدا إن دهينا كنا إيسا مثل تكيرت إن غورينا تيسا كيرت أي فلا تجعلوا غورو جتاتي إيسا غورو جل إيسا أرجع أسباس رجع يا مجاهد يا مجاهد يوم بين بيخو تشوغاري ده وارين السقافة ده ربي فكينا رجع أسباس برجع ونتبقى في أقليم محمد بين سين رجع أسباس نما سنجرديس لا رجع أسباس ربي فكينا أنا فكين غودينا جاء أتي ربي هركلا غورينا كن تجعلون جن ربين فلا تجعلون جن ربين فلا تضربوا جن إنك يريم هكاية لما تني هاي فلا تضربوا لله الأمثال جتشو مال جتشو أما تمال فلا تضربوا ربي في دوينا لله الأمثال ربي فلا تضربوا هندوينا أنيو لله ربي في دوينا الأمثال فكين دوينا أكنا جمعنا نايتا اوكي اتيامو كينيان داوينا ada mau fakin gorina no nabo intumuran ingorina jennen fakkeenya dawina jechuudha moo fakkiin gorina jechuudha akka labziin ayataa jettu takka rabbiin jettu fala fakkeenyan godina jechuudha la fakkiin dawina fakkiin godina tadribu kana fakkeenyan godina rabbi miila qaba ni deema ni fiiga maal jedhamaa jiru kana irratti akkami wanni kun daliilaan nu barsiisa jenne inumaayyuu feesbuuk irratti harka mirgaa lama jennaan mirgoomuu yaani sorgoo soko qabaasan harka mirgaa lama jennaan gar tokkittiidhaan harka lamatti keessanii footoo nu miduu jammartan nu footoo wala kana lulaa babbo mubarak gaafi ke deebiseti okay hamzan gaafi ta wonnu man arabi fan male yotter mo rabbi sharika le gabu infakke fam kanjelum qabanne guddanne enu barsisi wallahi sheikh mubarak adara infakke fam daqiiqa afurna mubarak daqiiqa afur shannaa kana bibi najala le na sayna adara billahi alaykum daqiiqa shannaa kanni nam tokko kana jala na soy na kan na rakai daqiiqa shan shaggar ka jedhamtu imbeetu kana jettu barachuu kan kanis bana duje bani je kamera bani barachuu kan gaafadhe rabbi sharika mubarak daqiiqa shannaa kan daqiiqa shannaa kan narra kai daqiiqa shan nam tokko na afaan hin dubbate rabbi fakkii godhuu kana eeysaa fidanii jettee yoo na gaafatte sheekha isaanii guddaatu rabbii kana akkamiin fakkeesse gurbaa warra Afrikaa kafiriis godhee paarkii keessa dhaabbatu jedhee fakkeesse kitaaba isaa talbiisul jahmiyyaa safhaa 209 gubbatti ammaan baneesii dubbisu rabbi maal fakkaata jaa sheeni Muhammad fan lal fasasaya famo gara karaju wallahi sheeni Muhammad fan kam jaa رأيت ربي كما في الحديث الصحيح رأيت ربي في صورة شاب خنوت حاسوان فلون نافاني ناسيني سنجي أكو تكالي حاسوان بربادو أكو من أفان تبلس تكالي ننفيني أيوه خنوت سيقالي أما بشان نويدك أجايبتي هنا
Ogawan kana harkan ni iyyanii ni maratan jechuun hin maratin ammoo suutuma jaalaa sii galee maratuun hin barbaachisu. Kunootila. Ijoollee sheekaa maraachee jechuudha. Kitaabni Bayaan Talbiis Al-Jahmiyyaa jaa Sheekha Muhammad Amaan Faada. Hinjedhu akkas Bayaan kitaabni. Talbiis Bayaan hinjedhu ka bayaan. Obsi naafaan hin haasayin. بيان تلبيس الجهمية بيان تلبيس الجهمية قيسة ملجأ كما في الحديث الصحيح المرفوع عن قتادة عن عكرمة عن ابن عباس قال نجا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رأيت ربي خيانين أركي في سورة شاب أمرد إسادر قيس قرتي بريدا وهي فكات درق قيس بريدا فكات لا لأرابتي له وفرة جعد قطط في روضة خضراء خامتا فريز قدأتي باركي جرين تاتي خيسا دابتو نمني ربي خانا قبر وكمي أركان قوني أكمي ربي في ميلان قوني كتابني ميكا أسرة تلالي صفحة دبالا ما في سقلتم قبتي كتابة خانا ينيو برئيسي أحمد بن عبد الحليم شيخ ثاني شيخ ابن تيمية جاء مسيقله نمني خن ربي ميلا قدو في ربي فرق قدو حاريا متيجة جو برباديتي نمو بكر رابرة تقبا أمو ربي سبحانه وتعالى وانا كان رأك كلوته نتيم ربي سبحانه وتعالى وان كان رأك كلوته سيقله فكي ربي قدمو لك وان كان رأك كلوته تنافو إرّا لالنا جتشو ربي هركا قبو في خميلة قبو في خدر قيسة فكاتو إن يخجي إساني أما اللي سيفين باسوان برا أماني أونلاين رتي وقاشر قدن بلا شيرين قوني مبارك كلتا يديه يمين حديثة جون سيباسا هركي سالة چوغا ممرقات حديثة جو كلتا يديه يمين هركي سالة چوغا ممرقات جرا سو ربي هركا ممرقات راكنا قبوتاكو قبرو من نبر باجيس ربي كيني سمون اتندك قبتو إجهن أجرت ربي ميلك أبو ربي هركك أبو ربي فيكو مالين فيك جنان إذا لبلي دي كام فندي والله دي كام فندي مالين فيك جاي ربي سيغلي مجاتو سمارت مالي سلا نما براتاتي سلا حسوتو وباتي نما براتاتي كانيو ميبيها والله حسوتو ملسمتي بانن سنين مطافة خيسا في ديف مالي ربي ني فيغا مالين فيغا ميلا كفو ميلا فيغا ربي نكنما فيغا چولا سيغلي تنابو ربي فكين كبو جولن تينيا وزون جبال والله حسن ديرا حسن لين چنماتي إساتاتي مالي سلار شيكم براتاتي كانيو إنه لفلا كمني والله سيغلي تنافو ربي أكنا خنا شيخ ساني برسيسي نينا سوشي أباتالي كراسي فكنا غرو بليس شيخولين وانو غافني نتي مفتنا نمدي إبسا غافي مبارك ربي نماني فكاتا مو فكاتو حركي فكيدا ميلي فكيدا ربي نماني فكاتا مو فكاتو بلي سخي هوغا حركا جان هوغا يا محمد وانغا فتن تيون ديرين دي في أباتالي ولا مرسي أباتالي وجن حسان دي فما وجن ديكا شان ركاي مبارك حقا فستين نوان تيف ديكا شان ركاي يسر ركاي مغافي غافتن تلي بسيفي وانو وجنو ركا ما بايسان أساباس ركا سنسباس همزا ديبسا رجع كتابه يصير سيساتي ناسو تريبا أما ركا سنسباس أسباس ركا سن أسباسي لا لا وانا قافة ديك الدراء واي هركان للرفيق سنس ديبين كم خنس ديبين كم أما كانت تلوفيمي تي أما أجرا مي بكام قافة والله ركا أسباسي حمزة أما جيسي ساقي مبارك جتشي رجع جو خم بارجان ركا أسباسي وانا متبتسن كانت تلومول أسباس ركا أنا سلام لا يوقفين قبل تكو مين تمر ديكا كيشان كانت تمر تكو مادي إن شاء الله ديبي كوبسا سنرا نرجعني فكينيا محمد الرا فلا تضربوا لله الأمثال فلا تضربوا سنة مالتنو فسرت برا ديكا كيشان تمر إن شاء الله سني فسر ركون قبوني سني فسر إن شاء الله أوكي حمزة ركا سنسباس كتاب أماسا
haasawa ragaa asbaasittiin fixatiniiti deeqa shanan kee fayyadame obboleessa. Asbaas gaaragaa maasoo Zabazin ummata agarsiisa. Sheen isaanii rabbiin hiriizii godhatee hojjette. Asbaas ragaa akkas jedhu kitaabni akkas askenni ragaa maasoo deemu ummata irratti sheen isaanii akkas jedhe maaliif jette? Eessatti akkas jedhe sheenni asbaas? Baasi gaa kitaabni akkuma namni ummata afaan asbaas karagaa maasoo dawwala maa baaftee amma maasoo dhukat. ja'adun qatatun jechuun maal jechuun? Asbaas ragaa amma dubbisetti asbaas fuula bar namni deegaa fudhatee bar waan fedhe haasa'uu danda'a bar waan fedhe asbaas ragaa san asbaasiti kun akkanatti isheen keessan jedhee naan jedhe asbaas. Yaaboo ragaa ogguu dhibbaan asbaasu jira obboleessoo. Yoonii fi fudhachuu. Ogguu takka qofa baafte. Ogguu hin sobiniin ogguu takka qofa baafte. Ammallee siif hin baasaa yennaa hin boo'in. Na dura hin boo'in abshir. Siif hin baasaa abshir. Asbaas ragaa san. Hin boo'in abshir. Sheenii keessan mugaara qabadhu bakka tan. Sheenii keessan akkas jedhee dheereeftan asbaas. Kunooti. Dubbisi amma. اوكي كما في الحديث الصحيح حديث سيئة بقرطة ما جتشور كما في الحديث الصحيح أكما حديث سيئة خيسا جرد تجي كمان كن جواب مالت نادقى يفدوك حديث رقا أسباسنا جتمي كمان كن جواب مالت لال يوسي چنانا سوية تديكا شنن كي سر راي مساحاسي كمان كن جواب مالت سر راو سيو فد جواب مالت خجبتي أسباسي نگر سيسي دي كمان كن جواب مالت جواب مالت هر كمان وهر كيفان لا بيتي جواب مالت خنو لال بك ربي فريس قدت يولال جاءتن قطن تكتكاني نبر كما في الحديث سيبا كان كبدو سيبا سيهي كدو كمان كن جواب مالتي موت كمته الله اكبر كونو كلا لغيزه كان سوبا انجر وان تكرغا شيخ جديجر كمان كن شيني مالك جن رغا مالك جواب مالك ازدي بسيم جواب مالك موت الرقاي جواب نتكلم انجر كمان كن جواب مالك شيني دبي ولا راكاسني فدان شيخ دبينا ولا راكاسني في سيرتي كما كان جواب مالك في جيران شيني يلا مبارك كنا هو بتجرتا دبي صبا شيخرت صبه ون شيء نكاز يعني له هنجرو شيء وان جاني يو كما تنبك وان شيء يعني كمان هم مال إن دي بسمزان كان والله دوي بعد ما لي همزان إن دي بس إن بيكل إن دي بسلام بيكو كما كان إن بيكو همزان مالي همزاني نما حاليني استثناء كم جنان حالين استثناء كم جنان مبني على السكون نانجر استثناء مبني على السكون نانجر حالين استثناء مبني على السكون نانجر كما كم مالي طيب في الحديث الصحيح يا رسول رب ابن تيمية قالت في الحديث الصحيح في الحديث الصحيح ما يجود كما في الحديث الصحيح ما يجود كان قاعد يبين انجرو الله أكبر تمرد جرا بجالي تفوق ديبين كبوان تيفي شكرت الصبي وان صبت سنة مسباس تبدو كم درتي موتي دواني تكنيرو رجان اوكي Ole, amma ga khitaba sheekha keessa asbaase hamzaan bakka kana khijibe je asbaasun sirra ture. Garuu haasawa marre asbaase khitaba safaa 209 gubbatti maal je'e rabbiin miila qaba rabbiin gartee paarkii keessa dhaabbata kajee anaa miti. Nabi Muhammad je'e khademi rabbiin paarkii keessa dhaabbata mata dargaggeessa mataa guduruu fakkaata. خطابني خيني وتخشيخاتي شيني خطاب ساقي ستفيدي جيتشا خنخاي جيتشا خن أمو علمائي هند برت جيتشا قدي قالو جيتشا فقط هذا سيقالي ربين كوبي خايتي باركي خيسا رابطي چون ربي عرب سولو بوليسا إنسا تجري شيني بس كارا سيقابة تجران مبارك ديگا ناخن بوليسو اتناسو يني تراساتي أيه أبا جالي بكبو بدير أستاذ اوكي ده قبو يسانا را قبو خلاص أيه أبا جالي آمين جبتو
Nanjira, sagaleen koo jiramini? Injira ije. Ayush. Abbaa Caalii gaaffii dhuma bucuun wayii gaafadhe kan naan galle wayii. Gaafannaani Ustaaz Hamzaa ol galanii naa deebifnaan soba kijiba wanni Ustaaz Hamzaa sii deebisan naan jedhe. Innis immoo garuu qubuuf seenaan deebifne dhiifama gaaffii koo inni su'an. Gaaffii dadhabee osoo bira nan naqaadha bakka hunda naq. Rabbi lam yalid walam yulad. Waa'ee Rabbi dur yeroo ustaazonni nu barsiisan Rabbi shariikaa siin qabu waa tokkotti fakkeeffamuudhaan guddadhe kan waa argite gaaffii kooti. Harallee kanuma maashaallah. Hin fakkeeffamuudhaan ka eenyu na barsiise guumaa keessatti dhaladhe waa'ee guumaa hundi keessan iyyuu hin beektu guumaa keessatti baradhee guddadhee qabadhe kunoo hundinuu saha jedhaa jira. Elaa kunoo hin fakkeeffamu. Edaa kirikkirii sana keessattan waa lama qabadhe be tokko amma fakkeenyaaf footoo wayii abbaa Caalii keessaan sin erga harka mirgaa lama itti ka'aniiti footootti nu footoodhaan nabbannu rabbi footoo isaa mul'atutti namannu nu maaliif dur mataa keessa nu kaa'amee jira amma immoo footoo harka mirgaa lama itti ka'anii rabbi akkasii maaloodhaa jechuu jammaran kanaafuu Jogoggore ni soobellee jechuu barbaada. walumaa galatti fakkiin qabu hin fakkeeffamu wasafamu jechuudha. Nus kana baratti hayyee. Ammoo waa'in harka miila mataadha maali jedhamu Muhammad maal jettee ati jedha? Fakkiin jedhamu kun ammoo fakkii jechuun fakkiidha afaan Oromooti. Fakkiin yookiin footoo yookiin fakkii jechuun afaan Oromootidha. Warroonni waan harka qaba yoo jedhan kana fakkaataa harkan qaba, harbi harka qaba, roobiin harka qaba, nyaachi bishaan keessa harka qaba, fatteen utaaltu harka qabdi, tisiisni baalleen kaatu harka qabdi. Maanna'u mixiin guddaa xiqqaaseeti kaastee harka qabdi. Harki kun wal fakkaata lakki kan makluuqaayyuu wal hin fakkaatu hundi isaayyuu garaa garaa jechuudha. Kanaaf kuni fakkii hin jedhamu harka jedhame malee fakkii hin jedhamu. Leessa kamislihiin fakkii hin qabu rabbiin jechuudha. Kanaaf harka isaaf malu qaba rabbiin eeyyee. Miila isaaf qabu qaba rabbiin eeyyee. Kana fakkaata jedhameera min ghayri takyiifin walaa taaxiilin walaa tamsiilin itti amannaa jechuudha. Akkas jechuun Quraanni afaan Arabaatiin dhufe warroonni afaan Arabaa irratti perfekti ta'anii hundee afaanichi handhuura isaanii ta'e sirriitti nu hiikanii jiru. Akkam jedhanii fakkee waan rabbiin subhaanahu wa ta'ala fanusbitu bimaa asbatahu Allahu subhaanahu wa ta'ala linafsihi waan rabbiin ofii isaatiif ofiin dubbate eeyyee ati akkuma ati dubbatte sanadhaa jennaan jechuudha. Bimwaan wasafa bihi nafsahu wanta inni ittiin of wasafe eeyyee ati akkuma sana jirtaa jechuun inni nurraa eegama malee bineensa fakkaata nama fakkaata lafa fakkaata laga fakkaata yoo jenne kufriidha kun uma tokkoon fakkaatu rabbiin subhaanahu wa ta'ala akka kana waa'een harkaaf miillaa sun immoo jechuudha. Peter. Ayyee nus akkanumatti baranne. Tole Mubaarak gaafiin qaba. Ayyee. Harki fakkii ni qaba moo fakkiin qaba? Harki kan namaa fakkii qaba kunoo. Lakki harka hoggaa ja'an miila hoggaa ja'an Allah hoggaa ja'anii fi wanni kun hundi harka miila quba sigalee wanni tun hundi fakkii mataa ofii of dandeesse qabdi. Ammoo Allahan waan kanaan hin wasafamu beeka. Allah subhanahu wa ta'ala harkaan hin wasafamu. Harka hoggaa jennu akkuma reefu haasawaa turre ma'anaan isaa waan itti fadhamu qaba sigalee. Tanaaf harka lama amma harka lama gama mirgaarraa qaba jiru nuti miti. Hadiisa Bukhari Muslim nuti miti jechuudha. Harka lama gama mirgaarraa qabaa jee. Tokko mi beeku. Abbaa Caalii maal jettan asirraa qabaa? Dhaggeeffadhaati Abbaa Caalii maal jettan? Eeshi dhaggeeffataa jira. Amma yoo hadiisarra wanta kanaa jira. Harka jechuun fakkii. Harka jechuun fakkii miti. Fakkiin fakkaataadha. Fakkaataa wanti jedhamu waan kana fakkaata yoo jenne anas ta'e Mubaarakis ta'e Hamzaas ta'e kufriidha haadha kufrun.
kun fakkaata rabbii fin kenninu waan rabbiin ofiin dubbate immoo nan arga jedhe eeyyee ni argita. Fakkeenyaaf Mubaarak ija qabaa ni arga, ani nan arga, rabbiin argaadha. Fakkaataa rabbiin argaadha yoo jenne fakkaataa keenya jechuudha? No. Rabbiin ni dhagaa, ana samii, ana albasiir ofiin jedha. Rabbiin ni dhagaa, ni argaa ofiin jedhe rabbi subhaanahu wa ta'ala. Nullee ni agarra ni dhageenya. Yoo rabbiin ni arga ni dhagaa jenne namatti fakkeessine jechuudha? Lakki. Hin argu hin dhaga'u jechuudha danna kun immoo ammas kufriidha. Maal jennare na argaan kootiif argaan isaa tokko miti, harki kootiif harki isaa tokko miti, harka uumamaati uumaa tokko illee fakkaatu. Maaliif jennaan waa tokkotti illee fakkaatu jechuudha. Sifaanni isaa azaliyyiidha ghayru muhdithaadha. Azaliyyi jechuun wanta calqaba hin qabneefi maalinni calqaba hin qabne awwalun bilaa mata wa akhirun bilaa muntahaa jennaan jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isa azal jechuun wantoota wanti tokko utuu hin jiraatin, wantoota wanti tokko utuu hin argamin argamaa ta'e sanaaf rabbiin subhaanahu wa ta'ala sifaatuhu fil azal, azalitti durumaa duriiti. Sifaanni isaa kun waan erga ani argameeti anarraa argeen sana fakkaate waan jedhamu qabu jechuudha rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Inni maalilee walaa jazakallahu khairan. Ustaaz Hamza kitaaba amma jabaa jedhaan itti agarsiisaati. Sahiha moo maal isa jedhu adda baafachuu barbaadna. Ustaaz Hamza kitaaba amma nu bantan itti agarsiisaati. Bana ragaadhaan alaalanu sana booda achirratti immoo maal nuun jedhu. Ustaaz Hamza. Tole. Tole abshir kitaaba garuu jaala beeknee barachuu barbaadne. Amma durallee haasawaa turre rabbi subhaanahu wa ta'ala wayittini fakkaatamuun fakkaatu irratti isaanii namoota hedduu wajji haasawaa turre. Hadiisni Ibnu Teemiyaan kitaaba isaa keessatti fidee rabbiin dargaggeessa fakkaata jedhe kuni akka jiru duraanis ni beekanii yoo ni filakki amma haaree barbaanna ja'anis banee agarsiisuun hin danda'a. Asirratti lakki argeera rakkoon hin jiru anis hin falmu. Inni kun fakkeenyaaf Ibnu Teemiyaan kitaaba an barreessee hin beeku, kitaaba barreeffamee hin dubbise. Atillee kitaaba barreessee beekta ta'e kitaaba barreessuu dhabuu kee hin beeku. Garuu sirna yookiin seera kitaabni barraa'u keessatti wanti dhufu akka ni jirutti dhufa. Utuun hin rafimin, utuun dabalameen dhufa. Namni kitaaba hadiisni kun sahiha moo sahiha miti jechuudhaaf immoo sahih jechuun achirratti sahiha jechuun sahiha jedhamee hadiisni tokko sahiha lakki. Yoo wanti tokko immoo hasan jedhu shaadhi maali wanti jedhamu sadarkaa hadiisa sanaa beekuutu nurraa barbaachisa calqaba waan kan nutu beekaa jechuudha. Yoo waan sanarraa akka sanatti beekne iyyuu hadiisni kun sahiha jennaan. Akka Ibnu Teemiyyaan maaliif kitaaba kana fidanii barreessanii kontekstuwaalii qaba, siyaaqa qaba. Gararraasaatiif gajjallaasaa kahanii akkuma mucaan dubbataa ture maammeen kamaa jedhanii kahan jechuudha. Waan sadoo maaliif sahiha jedhan Ibnu Teemiyyaa sahiha jedhamiti. Akka abbaan barreesse sun sahiha jedhanitti fidanii kaanii waan sun immoo waan goolabamaadha. Hadiisichi hadiisa daciifa, hadiisa qabatamaa illee hin qabne laa asla lahu. Hundeerraa hadiisa qabatamaa hin qabne waan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akkana jedhanii dubbanne sanadha jechuudha hadiisni kun. Thank you. Gaafii bareedduu deebisaa bareedduu naa kennite. So Ibnu Teemiyaan waan bocola fidee kitaaba isaa keessatti sahiha jedhanii jechuu akkasimi. Abbaa Caalee. Hadiisa Riyaada Imaamu Nawawiin faan gaafa fidanii kahan. Ajal Asqalaaniin faan sideebisaan jira. Ajal Asqalaaniin faan kitaaba Buluugul Maraami keessatti gaafiin gaafa fidanii kahan. Buluugul Maraami hin jennu. Nafichisiisu. Ibnu Teemiyyaan nagaafatte waan ta'eef. Gaafiin tiyya akkana itti Abbaa Caalee. Gaafiin tiyya akkana itti irra sii deebi'a. Gaafiin irra sii deebi'a. Gaafiin irra sii deebi'a. Akki jette akki jette Ibnu Teemiyyaan waan daciifa fidee kitaaba isaa keessatti sahiha jedhee jette. So Ibnu Teemiyyaan wanni tun rabbiin gaa dargaggeessa fakkaata jechuun rabbiin mataa guduruu qaba jechuun jecha bocolaa gadiiti. Rabbiin waan kanaan hin fassaru, waan kanaan hin wassafamu, waan kanaan hin himamu. So Ibnu Teemiyyaan jecha kana jecha bocola fidee kitaaba isaa keessatti jecha dhugaati je'eeni yes or no sirraa barbaada. Jawaabadha. Mashallah. Wallahi kitaaba lamaaf sadii waan dubbisuu dhabdeef akkas taate malee utuu kitaaba gararraa kaastee kitaabota hedduu dubbistee ta'e hadiisni tokko gaafa kitaaba namni barreessu tokko irra deebi'a. Jecha bocola fidee yes or no dhaan naa deebisi. Najeelan dubbatin nan deebisa.
Mubarak nana kisaban saatiin illee qabachuun barbaadu. Akkin jedhu nama kitaaba lama risaalaa sadi dubbisee hin beekintu akkasidha malee risaalaan kitaabni gaafa barraa'u namni kitaaba tokko hadiisa kana Ibnu Taymiyaan bana hadiisa kana dubbate Ibnu Taymiyaan dalan akka inni barreessetti fidanii kaanii hiikatti kennaniiru kitaaba kana dubbistee xumuruu dhabuutu iyyuu si shawwade. Yookiin immoo kitaaba kana Ibnu Taymiyaan hadiisa kana sahihan jenne akka abbichi sahiha jedhetti fidatanii kaanii akkas jedhan jedhe malee hadiisni kun sahiha qabadhaa hin jenne. Hadis namni kitaaba barreessu immoo waan abbichi jedhe utuun hir'isin utuun dabaleen fidee kaayetu konkuluujoon kin immoo goola barratti immoo goolii galchaa jechuudha namni kitaaba tokko barreessu. Kanaaf Ibnu Taymiyaan ofii isaaniitii fidanii barreessan miti ofii isaaniitii fidan miti kitaaba kana jecha abbaa jedhee fidanii waan fidaniif qabu. Hadisni kun immoo sahiha qabadhaa hin jenne Ibnu Taymiyaan sahiha qabadhaa yoo jedhan yeroo immoo ragaa fiduu dandeessa. Yookiin lakki hadiisni kun sahiha jette immoo maa huwa sahiha jechuun istilahaan logaadhaan amma lafanaa keessa jechuudha akka kanadha. Malee Ibnu Taymiyaan ofii isaaniitii hadiisa kanaan sahiha jedhanii fidanii tun ta'in waan abbaan jedheen fidanii kaanii xumurana dubbii kan goolabanii dhusaan. Fitattee Adeemallee gaafini si gaafadhe abbaa caaliidha. Hadiisni kun ifumaa fi hadiisa da'iifaa jette. Yoo if dhageeffachaa jiraatte hin beekan if dhageeffadhu gaasoitu. Hadiisni kun hadiisa da'iifaa jettee bira kutte. Akkasuma akkasii miti. Eega hadiisni kun hadiisa da'iifa ta'e namichi hadiisa kana namichi hadiisa kanaan sahiha je'ees khafidee kitaaba isaa keessatti sahiha je'ees jechi kun jecha bocolaa miti. Rabbiin fakkii qaba dargaggeessa fakkaate jechuun kitaaba isaa keessa jecha bocolaa fidee kaaye moo hin keenye. Bocola jechuun dhiifama naa godhi loqoda naannoo keenyaa miti mee afaan amma dandeesseen afaan biraatti na ilaalan hiiki. Jecha wasakaa miti. Rabbiin dargaggeessa fakkaate jechuun jecha wasakaa miti jechi kun. Jecha da'iifa gabaabinaan shoorti wayi karaa gabaabaa jecha da'iifa haasaa da'iifa haasaa qabatamaan qabdedha. Haasawa basaa jechuudha akkasiimi. Da'iifa bakka waliigalli afaanuma gabaabaadhaan ati hiika da'iifaat da'iif jechuun lugaa istilahaan yoo siin galle ta'e malee da'iifa jedhii mati gabaabinumaan. Tole jecha wasaka bocola hayyee. Kanaafuu bocola kitaaba bocola keessatti barreessee jennee bira kunna. Talamadaa wanni si gaafadhu Rabbiin suuraa ni qaba Khaliqni. لك سورة قبل ربي سبحانه وتعالى ربي سورة كينيا فتانا سورة كينيا فتانا سورة قبل وانت نونجر حديث الرتس قرآن الرتس نتين همم نوانتف سورة قبل جنني ربي سبحانه وتعالى أكل جنتانا ورا كريستانات ورا يسوسين سورة ساكا وتنين سورة سنت سكدان سنرا غراغر ما قبل نجور ينيو تركي فوتو كاس ربين ربي سورة هنكبو Foto jechuudha miti ammatti suuraa jechuun footoo namni afaan Oromootti. Yes, suuraa ni qaba moo hin qabu Rabbiin? Footoo hin qabu. No, footoo ni qaba moo hin qabu? Hin qabu. Footoo isaa kan eenyutu argee kaasa eenyutu akka sana agarree. Okay. Hadiisa kanaan si dubbisa hadiisa kana akkamitti kaati hubatte naaf himta. خلق الله آدم على صورته وفي رواية على صورة الرحمن جديد ربين آدم فكي إسارة أومه رواية براخي ستي فكي رحمن الرت أومه جد حديث نقول ربي فكي قولي مفكين قولي لكن قولي أستيم بندو تنادي مبشر بني أسباس يرون ديب بندو Na bahas Kamal. Afid dekat entran jenas bahas adam. Aman hikat sigura. Okay. Ya. Laptop ini safety. Tolak. Ya. Khunod.